Así se crean los sonidos famosos de la película Duna, donde todos vuelan en estos aviones. Ahora solo podrás escucharlos como el ronroneo de los gatitos. Los sonidos de las mordidas de zombies en la película parecen reales, pero en realidad graban el sonido de morder tomates. Así se crean los sonidos de Wolverine en Deadpool y Wolverine. En las películas, el sonido de la lluvia suele ser en realidad el de tocino friéndose, no lluvia real. El sonido de un hueso rompiéndose se logra usando verduras crujientes como el apio, no rompiendo huesos reales. Por último, escucha cómo hicieron el sonido de los blasters de Star Wars.